Chwng tini oro Gamaria Higher Secondary School o phai sokpaijak, TSF ni wngwi. Tambai hwnkhe chwng saimano thana koyekdin swkango o jaga koyekjona student bujakmani, chini borok Tiprasa borok bujakmani. Aboni twi tini chwng phainai kok sapaikha oroni headmistress tai guardian bai bo malaikha. Chwng salmani yak olo obono salaikha je ensure khlaidi safety of the student, student bai ni safety kaisa nangnai, oro salaikha. Borok bo kwbangma khub response kaham no rwkha. Chwng borok guardian kok salainai, SMC committee achuklainai, boni action step naharnani borok amo jono kok salaikha. Chwngbo khusi wngkha kok sai guardian bai bo malai lainai tini. Tei kaisa tamni hwnkhe chwng belai khe dukhu nangmani hwnkha khe obono je oro Gamaria school kaisa chini borok ni para o school, o Gamaria school. O Gamaria school o 40% student Kokborok speaking people. Haiphano tabuksa jora Kokborok subject kwrwi. Chwng tini khwnawi belai khe shock wngkha, HM bai kok salainai. Chwng salaimani yagulo omo bo teibo nukha chwng class 11, 12 o. Chwng nukha bono history teacher kwrwi, history teacher kwrwi school choli tongo 11 bai 12 o. Belai khe dukhoni kok, aboni bagwi chwng omo nai tonglak. O government, chwng obono chwng sai mankha, proman mankha, ei government kunu dino student rok bai kaham naiya, borok thui simi tong thui. Haini bagwi borok nogo sima thui tongo, history teacher kwrwi, single teacher kwrwi history. O jaga chini borokni area no school, oro 40% Tiprasa student porio, history teacher kwrwi, Kokborok subject kwrwi introduce khlaijakya. Chwng tei khwnakha principal yaktwi Kokborok subject phwrwngna bagwi department no borok sajak, bar bar request khlaijak, tobo department rok tak poito borok Kokborok subject introduce khlaiya. Belai khe dukhu nangmani kok abo. Haini bagwi chwng dakti dakti no director thangwi je department o thangwi chwng o kok rokno sanai, chithi rwnai chwng bono logi logi no. Hambai.